Мызқәак раԥхьа имҩаԥысуаз анапхгаҩ ҿарацәа реицлабра Аԥсны Агәадура хыркәшахеит нанҳәа мза 25 рзы. Уаҟа иаиааиз хәҩык рыхьӡқәа рыларҳәеит Аҟәа. Аиааира згаз алкаан алахәцәа рфиналтә реитинг алҵшәақәа рыла. Иара шьақәгылан 70% аконкурстә комиссиа рыхәшьаралеи 30% онлайн бжьыҭаралеи. Ауаа рыбжьыҭареи аконкурстә комиссиа ахәшьареи неилаҵаны актәи аҭыԥ ааникылеит Саид Беиа, аҩбатәи Асҭамыр Қәҭарба, ахԥатәи Александр Ачба, аԥшьбатәи Алмахсиҭ Осиа, ахәбатәи Абзагә Ҵәыџьба. Саид Беиа ԥшьышықәса инарзынаԥшуа Гагра араион Алаҳаӡыхьтәи актәи абжьаратә школ напхгара аиҭоит. Аицлабра Аԥсны Агәадура иазирхиеит аҵарадырра иадҳәалоу ҩ-гәаанагарак. Раԥхьатәи аидеиа аплатформа, електронтә платформа арҵаҩцәа рзыҳәан, арҵаҩцәа русумҭақәа, аметодикатә усумҭақәа, аӡыргара усумҭақәа, нас егьырҭгьы убри зегьы убра еизызгар сҭахуп. Уи сгәы ишаанаго еиԥш, даара ацхыраара дууп арҵаҩы, аԥышәа змоу иоума, арҵаҩы қәыԥш, иахьа далагома аусура, сгәы иаанагоит, абри аплатформа ацхырааразы иаҳҭахуп арҵаҩцәа. Аҩбатәи аидеиа уи ауаажәларратә аԥшьгара аҵара министр иҿы иаҭахуп, убригьы иӡбатәуп, избан акәзар, уаҟа еизгатәуп ауаа аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Абзагә Ҵәыџьба аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны иӡыригаз апроект аԥсуареи аԥсуа бызшәа аиқәырхареи ирызкуп. Иахьа ҳаҿуп иаҳтәым егьырҭ ауаажәларқәа ирымоу рҟынтәи ашьҭыхра. Аха ҳхазыҳәан еилаҳкаароуп, аҿыц ахәыцра акымзарак аҭахӡам, избанзар ҳара ҳхатәы аԥсуара ҳәа асистема ҳасабала аус аур, асистема ҳасабала атәы анысҳәо, азакәанԥҵара аганахьала, зехьынџьара ахырхарҭа рацәала аус ауртә еиԥш, иҳадаҳкылароуп. Убри аҟынтәи ҩ-проектқәак ҳаҿуп абызшәа аганахьала, аҿиара аганахьала. Зымҽхак ҭбаау аԥхьагылаҩцәа ҿарацәа реицлабра Аԥсны Агәадура аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла апроект ԥхьаҟагьы амҩаԥгаразы аилацәажәарақәа мҩаԥыргоит. Аицлабраҿы аиааира згаз рахьынтә ԥшьҩык усурҭатә ҭыԥла еиқәыршәоуп. Асҭамыр Қәҭарба аԥыза-министр Александр Анқәаб аштат иалам иабжьгаҩыс дҟаҵоуп. Александр Ачба Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы акоррупциа аҿагыларатә политика азҵаатәқәа рзы ицхырааҩыс дҟаҵоуп. Алмахсиҭ Осиа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба ицхырааҩыс. Абзагә Ҵәыџьба жәларбжьаратәи аимадарақәа рхырхарҭала акультура аминистр иабжьгаҩыс дҟаҵоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.